паратпӑр. Дорогие друзья, значит, председатель скажет, я просто председатель хотел сказать. Значит, я очень благодарю, что все мы собрались, чуваши, татары, мордва, удмурты, ну все, все, кто населяет, особенно я вот с родины Ермекеевского района, мне это очень дорого. Я что хотел сказать? Чынах тӑвансем, это я когда в горах Чеченской Республики, будем говорить, выполнял служебный долг контртеррористической операции по полгода в течение 2 лет, я именно вспоминал о сыре, вот этом напитке. После бани, вот это по полгода мы бывали в командировках, думаю, эх, сыра ярсассӑн шеп пулать тесе. Ҫавӑнпа я благодарю, что вот сегодня я попал вот на этот праздник. В детстве, конечно, я не помню, что родители проводили такие праздники, но я помню, особенно по ваттисем, ноябрьские самые большие вот такие родительские были. Поэтому спасибо, что опять вот соприкоснулся. Ну а теперь о вашем мастерстве. Очень высокая культура исполнения, творческих ансамблей. Но у нас сегодня не эта задача оценивать. Вы уже оцененные, народные ансамбли, поэтому об этом тоже хотел сказать. Сегодня не тот день, но вы показали собранность, слаженность, талант свой, наш именно чувашский талант, я бы хотел сказать. Вот те люди, которые здесь бывали, руководители Кармаскалинского района, тоже все это увидели. Поэтому давайте будем продолжать сотрудничать. Я это вам говорю как полковник настоящий, ветеран боевых действий, председатель комиссии по работе с ветеранами, молодежной политики, теперь у меня должность. Канаше, вот председатель Канаша сидит, Республики Башкортостан. Микрофонсӑрах калаҫать. Микрофон, микрофон. Виҫӗм ҫул сирӗн пата килтӗмӗр. Сӑраран пуҫларӗҫ. Каларӑм, виҫҫӗмӗш позицине кӑна хӑварӑр терӗм. Ӳсӗр жюрирен мӗн кӗтеттӗр паян? Икӗ сӑрана мӗн турӑм та малалла уже автоматически ларса лартса пытӑм. Мӗн пур сӑра лайӑх, мӗн пур хӗрарӑм ӗҫленӗ, мӗн чухлӗ ӗҫ вӑл сӑранмас. Вот анне тӑватчӗ сӑра, аннен сӑрине халь астӑвап эпӗ. Ҫав сӑрана хӑш-пӗр сӑра ҫитеймерӗ паян, ан ҫитетӗр. Но кӑшӑ васканӑ, кӑшӑ питӗ шеп ӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ сире каласшӑн, мӗн пурне тавтапуҫ сире сӑра тӑвакансене. Ҫав сӑрана тӑвӑр, пире хӑнана чӗнӗр. Эпӗ сире ырӑ сӑмах нихҫан та калӑп. Халӗ ӗнтӗ мӗн каласшӑн? Пирӗн жюрире пӗр хуру ҫын кӑна ларать паян. Эпир Игорьпа паян уже трудом соображаем тенӗ. Малалла ирттернӗ чуне ҫав уйлӑха сӑрана, может, виҫҫӗмӗш позиципе тӑватпӑр Светлана. Ҫавна уйласа ил. Халь ӗнтӗ никама та ҫитӗнтерес килмест, мӗн пурне мухтас килет чӑваш хӗрарӑмӗсене. Пирӗн сӑра вӑл национальный напиток, ӑна эпир ӗҫетпӗр. Пуҫтар эрехе килсе тухнӑ. Сӑрана мӗн чухлӗ ӗҫсен веселиться тӑватпӑр, ӳсӗрӗлмеппӗр. Эрехне пӗр рюмка ӗҫетпӗр те йӑванса катпӑр. Особенно хам ҫинчен калатӑп. Ҫавӑнпа эрех ӗҫмеп эпӗ, сӑра и вино. Хазыр мӗн каласшӑн? Кунта тухман эпӗ, кунтах тӑратӑп, Светлана. Халӗ дипломсем хатӗрленӗ Дом дружбы народов Республики Башкортостан. Эпӗ Чӑвашсен Канашӗн ертӳҫи. Башкортостанӑн. Нумай пулмасть тытӑнтӑмӑр Канаш ӗҫне тата пӗр вӑхӑт чарӑнса тӑтӑмӑр. Анчах калле тытӑнтӑмӑр. Мӗнле пулать ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ мӗн чухлӗ пулать. Мӗн пурне туса ӗлкӗреймеппӗр, уншӑн пире чӑвашсем ан ҫиленӗр. Шкулра пӑртак тапкаларӑмӑр-ха, шкул малалла карӗ. Тӑватӑ раз килсе карӑмӑр, президента ҫыру ҫыртӑмӑр чӑваш шкулӗ ҫинчен. Чӑвашсемпе кунта эпӗ курса калаҫрӑм. Сирӗнпе калаҫни, учительсемпе калаҫни, учениксемпе калаҫни питӗ пулӑшрӗ. Халь ӗнтӗ учительсем каласшӑн мар эпӗ канаш кӑтартунӑ тесе ӑна. Ӑна районта питӗ нумай турӗ. Но тепӗр пӑртак хускатнипе тоже пӑртак пулӑшрӗ шкула. Шкула кӗретпӗр халь, чун савӑнать, все-таки лайӑхрах халь. Ачасене ҫӗнӗ кабинетсем тунӑ, нумай ремонт тунӑ, унччен питӗ хӑрушӑччӗ. Туалечӗ те халь шкулта, столовӑйӗ те халь. Урайсем начарччӗ. Халь значительно лайӑх тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа савӑнатпӑр сирӗнпе пӗрле. Ну, хатӗр аякка карӑм, сӑра лекне таврӑнас-ха. Питӗ нумай ӗҫленӗшӗн сире тепӗр хут калап тавтапуҫ, дипломсем парасшӑн. Диплом вручается тепӗр ӗнтӗ за чувашский национальный напиток сыра Андреевой Ольге Михайловне. Мастер. Удалай сирӗн пулать кӑҫал туман, ама туман. Хӑнине те сирӗн пата килес килет. Федорова Нина Алексеевна. Петрова Мария Дмитриевна. Петрова Мария Дмитриевнана кӑҫал паллашрӑм. Ҫирӗммӗш октябрь. Ман тӑхлачӑ пулса та ҫавӑнпа пама. Аттемпе чӑваш халӑхӗ умӗнче каласшӑн. Питӗ лайӑх килчӗ ун пекне. Светла питӗ лайӑх пултӑр. Юратнӑ тӑхлачӑ пултӑр. Пирӗн патра та ҫӗнӗ ҫул вӑл мерчене килӗнче пултаруллӑ тарӑн ҫын. Николай Семеновича эпӗ Накашинче каласа хунӑ. Хатӗр миҫе ҫул пӗлет, мана ыйтать, калаҫать кашни ҫул. Тепӗр ҫул киле пӗлмесӗр кам пулатӑр-ха? Хатӗр ун пек каламасть, потому что эпир родословныйне пӑхрӑмӑр та, Василий вӗсем пирӗн тӑван Николай Семенович. Манӑн анне таштамакра. Но хам журналист, Макарова Татьяна Николаевна. Эсӗ сыра ӗҫнипе-ши ҫав тери маттур, ҫав тери лайӑх тертеллӗ. Ҫапла пулса, Ҫапла пулмасть, ҫапла пулмасть. Сӑрине кам вӗрентме, кукушка вӗрентет. Ушкӑна кунта илмерӗ. Вӑл кун пек ҫӗре ҫӳреме юратмасть. Волкова Вера Кузьминична. Эсӗр вӗт Николай Карани, вот Алевтина эпӗ каласшӑн. Ҫав тери юратап эп ҫав хӗрарӑма. Хӗрарӑмсене мӗнле лайӑх кӑларса кӑтартрӗ паян, мӗнле форми лайӑх, кивӗ старинный кӗпесем, мӗнле передниксем, мӗнле ытармалла мар сире Николаевкасен. Малтанах космонавт. Ефимова Раиса Георгиевна. Анда Акономия халӗ кунта пӗринчӗҫ. Архипова Валентина Васильевна. Мен. Помаради Раисана? Ракетина, Валентина Васильевна, что? Архипова, да? Архипова, а? Это национальная одежда, ну да, тебе да? Иге, сыравали местозам. Ширнун да местозам. Диплом третьей степени присуждается Байдаковой Анастасии Ильиничне. Светлана Юрьевна. Культи. Светлана, Культи. Ульджи. Оля gerek. Диплом второй степени Трофимовой Надежды Александровны. Ванюшина Лидия Николаевна. Разрешите мне вот вручить, это приехали мои земляки, Пиртуан Ялдан, Еренжения Тудашку, наверное, Аль юбилей Даги Уилгаран, 250, 215 лет, поэтому, Лидия, огромное спасибо за ваш талант, еще заранее, осталось. Пирӗн чӑваш арҫыннисем хӗрарӑма сӑмах памаҫҫӗ. Лидия Николаевна, алӑсем пӗлмест пуль, анчах эсӗ питӗ достойный чӑваш Не веселая тема, конечно. Но эпир Таняна нихҫан та манман. Аграрный университетра хӗрӗслет. Доктор наукчӗ, ҫамрӑк хӗр катса та кайманччӗ-ха. Сире вӑй паратпӑр, сирӗн евӗр пӗрле, ӑна эпир манмастпӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Хисеплӗ тӑвансем, халь хасар черетлӗ. Уфана ҫитереп-ши, ҫитермеп-ши ман? Палланӑ ҫынсем мана кайран хӑйсем кӗртмӗҫ ӗнтӗ. Авани тетме те пӑрахаҫҫӗ. Шутка. Сӑра ҫеҫ малтан каласшӑн ҫав сӑри уява халь пӗтӗм тӗнчепе сарӑлса пыракан япала. Одноклассники пӑхӑрӗҫ та ВКонтакте ҫамрӑксем пӑхаҫҫӗ. Кӗр уявне пӗтӗм Раҫҫейӗпе ирттереҫҫӗ. Шупашкартан пуҫласа Иркутск хули таран. Пур ҫӗрте те кӗр сӑри ирттереҫҫӗ, уявсем, кӗр сӑри ӑстаҫисем тоже ӑмӑртланаҫҫӗ, ӑмӑртлашаҫҫӗ унта. Ҫавӑнпа акҫанчӑк уяв ирттерни пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен вӑл куна пуҫтарӑнатпӑр, пӗр-пӗрне куратпӑр, пӗр-пӗрне курса савӑнатпӑр. И Светлана Семеновна хӑйӗн ҫине ҫемье пысӑк лав илни, республика шайӗпе кӗрсери уявне ирттерни кунта пирӗн суд чышминче тоже питӗ пысӑк пулӑм. Республика пуҫлӑхӗсем пире ун пирки пулӑшаҫҫӗ-ха. Ҫулсерен участниксем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пире тата савӑнтарчӗ инҫетри Термек районӗнчен килчӗҫ Илем ансамблӗ. Вӗсене пысӑк тав. Интереслӗ кӗске пултӑр. Тӑван килне тӗрӗслеттерсеччӗр. Ак ҫак уяв ҫинчен тата та сӑмах сарччӑр, ытти коллективсене те кунта илсе килме тӑрӑшчӑр. Ҫавӑнпа паянхи уявра ултӑ коллектив пулчӗ. Ман шанас килет, улттӑран вӑн та ҫиттӗр, вӑнтӑра вӑн пиллӗк, шокӑ пӗр кунӗпе ҫав пек Тата тепӗр мӗн, сӑрав терӗр, икерчӗ терӗр. Мана пӗр старик интересный ҫамрӑк истори каласа паратчӗ. Вӑл русско-японская война 1905 ҫул пулнӑ япала в истории. Пӗр чӑваш ачи Башкиринчен мар, Чӑвашӗнчен корабльте служить тунӑ. Моряк пулнӑ. Хӗвел пыраппӑр тет тин ҫинче, унта тет, мӗн тет. Хӗвел тухри, уйӑх тӑхрӗ тет, ҫӑлтӑрсем нумай тет. Эпӗ тухрӑм та тет, ман унта мӗнле дежурство иртет эпӗ, тӑрап тет мӗн ҫинче, корабль ҫинче. И тет, тӑрап тет, сӑра шӑрши пулса карӗ тет, килет кӑна. Сӑмсана чарӑн тет, икӗ шӑрши. Ак тӑрап тет ӗнтӗ. Ним те ӑнланмастӑп тет. Пӗр инутертен икке иртет ҫав пек, ну, темскер ҫав пек пулнӑ япала тесе вӑл манса каять. А пулса тухнӑ, мӗнле пулса тухнӑ? Кайран вӑл ӑна каласа параҫҫӗ. Ак ҫак как раз сӑра шӑрши, икерчӗ шӑрши кӗнӗ вӑхӑтра, оказывается, ун ашшӗпе амӑшӗ Чӑваш Енте пурӑнакансем кун ҫине похорон килнӗ пулнӑ. Темскер мӗн ӗнтӗ ҫавӑн пек пӑтӑрмах пулнӑ пирки ак ҫак ачана ҫавӑн пек сарӑмсӑр вилнӗ тесе повестка янӑ ӗнтӗ. Ҫыру янӑ. А ҫав вӑхӑтра ӑна, оказывается, асӑннӑ пулнӑ. Пуҫтарӑннӑсем, тӑванӗсем ҫак вырӑнне илсе кайнӑ тесе сам икерчӗпе сӑрапа асӑннӑ. Ҫак сӑрипе икерчи темиҫе пин ҫухрӑм пулса унӑн шӑрша, шӑршӑ пулса унӑн шӑрне кӗнӗ. Ҫав пек истори, целый кино можно ӳкермешкӗн. Ну, таврӑнас-мӗн, питӗ савӑнтарчӗ. Паян питӗ тивӗҫлӗ коллективсем пулчӗҫ. Народный коллективсем асӑрхӑр. Мерчен ансамбль вӑл народный, Ҫӑлкуҫ ансамблӗ вӑл народный, Шевле ансамблӗ вӑл народный, ытти Илем тоже народный, ытти коллективсем тоже народный патне ҫитереҫҫӗ. То есть кунта соперниксем пулчӗҫ самый как такой основательный. Ҫавӑнпа жюрине ӗҫлеме питӗ хӗн пулчӗ. Капла та вылярӑмӑр, апла та вылярӑмӑр, ҫавпа каларӑм ӗнтӗ. Киле ҫитейӗп, хӑшпа ҫитейме пӗлет тесе. Ну, пуҫлас. Малтан пуҫлатпӑр диплом за участие. Диплом за участие пӗр единодушно калас терӗмӗр ветеранская группа Ҫӗньял сасси, руководитель Архипова Якова. Да. Вӗсем ветерансем, ветеранская группа тенӗ, пока ветерансем пакуш мар вӗсем. Шутласа тӑраҫҫӗ. Сывлӑх патӑр сире. Тата та килӗр. Ҫавӑн пек диплом за участие присуждается я же покажу коллективы, но я шеп тупаҫҫӗ пуль, Сихонкинский сельский дом культуры. Ну, Пирӗн документсенче ҫеҫ пӗлсе ҫырманччӗ. Теперь уже диплом уже третьей, второй, первой степени гран-при. Кунта пире пӑртак хӗнтерех пулчӗ, анчах та эпир балсене шутларӑмӑр, астурӑмӑр мӗнле мӗнсем номерсене тухнӑччӗ. Вара ҫав пек решение пулчӗ. Диплом лауреат третьей степени присуждается Чувашскому народному фольклорному ансамблю «Мерджень», руководитель Василий Николаевич Семенович. Чарнӑ Николай Семенович. Ак ҫак Николай Семеновича миҫе теттерӗ сана? 17-ре. А на самом деле он сахарный ултӑрӑмра. Диплом лауреата второй степени. Чувашский народный ансамбль «Илем», руководитель Корнилова. Куда ты Халь уҫатпӑр диплом первой степени и гран-при. Эпир кунта аптрарӑмӑр. Икӗ коллектив кунта калаҫҫӗ мӗнле спортра. Ноздря ноздрю. Сӑмсипе пӗрле пыратчӗҫ. Фото финишта тусан та вӗсем икӗ коллектив пӗрле тухрӗҫ. Отличное выступление, разнообразное. Вӗсем костюмӗсем, вӗсем хусканӑвӗсем. Ну, вӗсем профессионалсем, вӗсем якалса ҫитнӗ. Мастерсем. Ҫӑлкуҫ ансамбле питӗ ман палӑртас килет ку енче. Ачисем те пур. Вӗсем питӗ Алевтина питӗ вӑрах шутланӑ режиссура енче кунта. Калаҫаҫҫӗ вӗсем, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Йӑли-йӗркене те кӗртсе яраҫҫӗ. То есть кунта питӗ тарӑн шухӑшланӑ. Мана питӗ килӗшрӗ вӑл енчен. Даже кино ӳкерсе илес килет. Сирӗн номерӗ. Вара аптранӑ енчен пирӗн ҫав пек решени пулнӑччӗ, пӗр приняли решение, анчах та пирӗн положени пирки ҫав пек пулса тухрӗ. Малтан гран-при илнӗ коллектив ҫине-ҫине хут-хут илме пултараймасть. Оказывается, гран-при илнӗ коллектив вӑл приветственное выступление анчах тумалла. Пирӗн положенинче. Отчет, отчетный гость, ӑна параҫҫӗ мӗнле концерт уҫмашкӑн. А голоса пӑхӑр-ха, тоже гран-при илнӗ ҫынсем вӗсем участвовать тумаҫҫӗ, поздравлять туса тухаҫҫӗ те савӑнтарса хӑвараҫҫӗ. Вот мӗн пирки калатӑп эпӗ. Ҫӑлкуҫ ансамблӗ пур енчен те тивӗҫ. Эпӗ ӑна пӗр сӑмах та ҫук. Анчах та вӗсем вунулттӑмӗш ҫул Акша Гран-при мӗнне илсе ӗлкӗрнӗ. Ӗлкӗрнӗ вӗсем. Палӑрса ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа киле ҫапса пӑрахатӑр, ҫапса пӑрахмастӑр-и, эпир сире по всем положениям пӗрремӗш вырӑн кӑна параятпӑр. Я хочу напомнить, вообще в положении в культуре, если в какой-то фестивале, в конкурсе участвует, то он только как гость имеет право. Но мы, Алевтина, все-таки пошли местные илме пултараймасть. Вот. Но все-таки вот ҫавӑн пек лайӑх хатӗрленнӗ, ҫавӑн чухлӗ ӗҫленӗ. Ӑсана вот эпир нарушать тӑватпӑр закон ӗнтӗ, пӳрпӗр. Но первое место пӳрпӗр патӑмӑр нарушать туса пулсан та. Эп Светлана малтан киличчен шӑнкӑравларӑм. Енчен те терӗм Светлана тӗрӗс хакламастӑр пулсан ыранах урӑна куҫан терӗм. Анчах та ун пекех пултӑр, чӑнах та пурте ҫак паянхи уявра. Пӗтӗм коллектив достойно выступать короче, на самом деле. Тӗрӗс, эпир ытти халӑхсем хушшинче пӗр ҫӳлти шайра пулмалла, пӗрле утмалла. Мӗн пуррине, мӗн пуррипе мухтанма пӗлмелле. Кӑтартас пулать, мӗн пур пирӗн ҫавӑнпа та, мӗнле каламалла, йывӑртарах та пулчӗ эпир республикӑран республикӑна, районтан района, республикӑран района, районтан республикӑна тухрӑмӑр. Ӗнер тухрӑмӑр районта, паян республикӑра. Ҫавӑнпа пурне те тав. Светлана сана та сывлӑх, ним те ан хуҫӑлтӑр. Сана пурне те жюри сире, сире пурне те тав. Тӑван, пӗтӗм стукчӗҫ вӗсене, хӑнасене пурне те тайна пуҫ тав. Ачасем, чӑнах та пирӗн мирный иртрӗ ку, эпир кӗресси, кӗрешкерӗм мар-и тесе уйласа тухрӑмӑр. Но чӑнах та вӗсем ҫав хатӗр великолепный ансамбль, вы позвольте сказать, я выпускник Бельбейского педагогического училища по классу баян, сам руководил ансамблем, оркестром, поэтому я хочу что сказать. Желаю вот этим людям с Николаевки, вот у них вот сидит вот красивой головой, вот смотрит на меня, да, я у них бывал. В чем их заслуга? Величие всех, вы, наверное, скажете, у них есть молодежь. Унта ҫамрӑк ачасем, хӗрсем, то есть элемсем ӳссе пыни, вот в чем Петров говорит. Вот это, когда молодежь идет, это великое, вот, в принципе, это как пример. Вот это нам пока бы это придерживать. Почему Гриша, Поляна хотели. Ну, как самый мэн, как паре кунта пулмалла. Гран-при, диплом Гран-при присуждается Чувашскому фольклорному ансамблю «Шевле». Не имею права В 2020 году я это только поздравлять его только. Да. А Шелбусем уже имеет право. Не имеет? тоже не имеет права. Это буду ждать. Юлашки темен каласшӑн эпӗ. Пысӑк тав сире. Икӗ пинте ҫирӗммӗш ҫул пулать ҫейкӗмлӗ фольклориадӑр билетр, да? Ӑна питӗ хытӑ хатӗрленеҫҫӗ. Манӑн на душе спокойно. Хаклӑ тӑвансем, курташ тӑвансем, ҫитес ҫул кӗсрине лав ҫине сахӑр ывӑл ларса, кӳмене тӑватӑ хӗр ларса, пирӗн пата.